Mandi fruts, jo soi Bete, ah, ah, mini sun mê pete. Chel altri dì o soi stade in buteghe e savêso ce che mi àn regalât? Chestis bielis semençutis. Mi àn regaladis lis semençutis des freulis, dal tim, des cocis, des melanzanis e dai tomats. Mi plasarès fâ un ort in cjase. Ce disêso? Lu fasìno insiemi? Mi coventin dome la tiere e piçui vasuts. Veju ca par magjie. Alore, o podìn semenâ cualchi semençute di freulis achì, di tim achì, di melanzanis achì. Cocis e tomats. Ah, ce sodisfazions! Ma cemût fasio a ricognossi lis diviersis plantis? Ma sigûr, cu lis etichetis. Alore, pes etichetis nus coventin stecuts di len, cartoncin colorât, penarei, cole. Suntun cartoncin scrivìn il non de verdure che o vin plantât tal vasut e fasìn il so disen e colorìnlu. Metìn la cole sui cartoncins e tachìnju insom dal stecut di len. Cumò o podìn plantâ il stecut di len te tiere dongje de plante che e je daûr a cressi. E cumò nus mancje la aghe, che e da la vite aes plantutis e ancje a nô. E cumò spietìn. E o vin di spietâ un pôc. Mandi di Bete, ah, ah, mini sun mê pete.